Nyob zoo, nyob zoo na, kuv yog Yaj Choj, Choj Yaj Xiv. Daim video no kuv yuav piav txog kuv niam yawm txiv, kuv niam cov dab laug, kuv niam kuv txiv, thiab kuv cov me nyuam thiab kuv cov me nyuam me nyuam, rau nej sawv daws paub txog kuv lub neej no. Duab xub xub thawj no yog kuv niam txiv Lis Foom. Tom ntej no yog kuv niam peb tug nus muaj koob muaj npe nyob Nplog teb. Tus thib ib no yog Tub Npis Lis Foom, tus thib ob yog Tub Ntxawg Lis Foom, tus thib peb yog Tub Liab Lis Foom na. No yog kuv niam poj Zuag Lis Foom, kuv txiv Tsav Ntxawg Yaj, Tooj Khwb, Pham Eeb, Looj Hej. Kuv yog Choj Yaj, hauv ntaub hauv ntawv hu ua Choj Yaj Xiv, kuv yog niam thiab txiv tus tub hlob na. Kuv tus tub hlob hu ua Xees Siab Loj, nws muaj peb tug me nyuam, ob tug ntxhais thiab ib tug tub, lawv nyob Brooklyn Park. Kuv tus ntxhais Lub Nag thiab vauv Vam Tseeb Hawj, nkawd muaj peb tug tub, ob tug tom qab yog ob tug me nyuam ntxaib. Tub Leej no yog kuv tus tub yau, nws nyab hu ua Nas Lis Vaj. Nws thiab nyab nkawd muaj ob tug ntxhais, ib tug hlob, tus thib ob 4 xyoos diam, lawv nyob Little Canada. Kuv Yaj Choj, thaum kawg no thov ua nej tsaug ntau ntau nawb, es nej tseem muaj lub siab saib kuv daim video thiab mloog kuv cov lus piav txog kuv lub neej me me rau nej sawv daws lav paub thiab kom paub hais tias kuv yog tus twg. Ua tsaug ntau ntau. See you again. See you next time.